liquid enak tapi bikin batuk. Yang pertama, kenapa liquid itu sometimes bisa bikin batuk? Karena mungkin kalian pemula. Yang pertama terus langsung pakai nikotin yang tinggi. Contohnya 30, 35, 40, 50, atau kalau freebase pengen coba nik tinggi biar nggak terlalu manis gitu, terus akhirnya kalian batuk karena kalian penasaran, oh mungkin rasa ini cocok deh, kayaknya rasa ini enak deh, tapi kalian nggak tahu kalau nikotinnya tinggi. Terms and condition lah kalau kita bilang itu. Enaknya itu mainnya di berapa, di watt berapa gitu-gitu. Amannya main berapa sih kak? Biasanya beberapa pot itu ada fitur pinternya. Jadi kalau misalnya kalian masukin resisten 0,8, dia tuh udah otomatis ngeriset. Ya disarankan